Suhte, kurb saatus. Seal on ka erinevad etapid. Kui nagu kõik pees, suhe on pees. See öeldakse ühes koolkonnas, et kõigepealt tuleb lõpetada see pull ära, et tema on süüd. Tuleb öelda, et lihtsalt see on meie saatus. Minu, mul on selline sugulane, selline töökaaslane, selline lähedane inimene, kellega ma kõik olen ilus, elame ei ole nii ilus. See on saatus. Siis arened edasi, järgmine tapp on, aga äkki olen mina süüdi. Mina olen süüdi, võibolla minu eelmised teod, et näed, saadatakse selline eksam mulle läbi selle inimese. Siis kolmas on, rahuned maha. See on kõik see, kui jätkad palveid, puhastamisteks ja kõike, oma vaimset elu, tuleb kolmas staadium, rahuned maha. Neljas staadium, võid juba selle inimesega sõbralikult, rahulikult rääkida, ei ole sellist solvumist, ette heiteid ja nii edasi, eks ju. Ja ülejäänd on siis tuleb, kas siis on kaks varianti. Kas saatus ise teed niimoodi, et ikkagi lähete lahku, või siis on nii, et sinu väli on maha rahunenud, oled ühenduses, nii teine inimene ka rahuneb maha, sinu egregorisse.